Ahihleh tuni'n a, a zahtakhuai Moses, Shaurya Chakra, hiai bang award a hon ngahna toh kisai in a, mipi kuapeuhmah in leng a tanchin thei nuam ding, ngai nuam ding ahihmanin a, a masa penpen in a, ngaikhetu leh enkhetute na vek un a chibai ka hon buk masa hi. Tuni'n a kipahhuai mahmah a, a zahtakhuai Moses in hiai bang genkhawm ding a, a hun manpha hon piakna tungah kipak in kipahthu kon gen a, chibai kibuk ni aw leh. Kipahhuai mahmah. A leh tuni a hiai bang award thupi tak mai, Pathian panpihnate ziak a non ngahna tungah hiai bang ngah hi a, ahihhang a mi tamzawte'n kha na rank pen bang hi a hiam, bangtan rank in hiai bang ngah theih ahia chih om hi a hilou a, bangchi ziak a hiai bang hon ngah zou, hon ngah thei na hiam chih toh a nih in a hon genkhawm inla, ngaikhetute'n hoihtak a ana ngaihkhiak ua, nang a kipan a nasatak mai a zil theih hon nei a, phattuampih hon nei thei ding ka hihman un a chia, huaite tengteng thei kawm in a, tuni'n a hiai nang a kipan in a tua bang tua ka hon gente kha hon gen lechin chi'n a ka hon ngen ahi. Kipak e, masapen in Pathian kiang a kipahthu i gen ahi. Kei kei leh Subedar Moses, PH Moses, Shaurya Chakra ka hi a, ka pa min ahihleh Late Pauzanang. Ahi a, ka nu min ahihleh Singaiching. Leh kei ka unaupite hi, unau sagih ka hi ua, pasal nga leh numei nih ka hi ua. Tun pasal thum leh numei khat in ana om nawnlou san ua. Tun pasal nih leh numei khat ka hi uh chih dingte a, huailou in zi ka nei a. Ka zi min ahi Chin Hau Ching ahi a. Ta thum ka nei ua, pasal nih leh numei khat. Pasal a lian pen pasal ahi a, a nihna numei ahi a, a neu pen pasal ahi nawn a. Tua kou ka pianna uh ahihleh Songtal khosuak ka hi uh chih dingte. Ka neu un Songtal a ka na om kha ua. Huailou in, huai zoh in sawt kuam tak Saikul a leh ka na om ua. Saikul a te buai zoh nung in hi Lamka refugee dan in buai ni a kipat a kong tai khe ua. A gal tai dan deuh in hiai Lamka ka kisettlement uh. Leh kei tulai tak in ka veng uh ahihleh New Lamka Kanan veng ahi chih dingte, ka service ahihleh kum 31 ahi ta. Huai ban ah ka rank ahihleh Subedar GD ka hi chih. Leh service a non dot mah bang in a, service a kha kum hiai zah ten hiai mu di chih hi tuanlou in chin, Shaurya Chakra muhna dia kha sipai leh mu thei ahi a, officer leh mu thei ahi a, huai ban ah JCO leh mu thei ahi a. Huaiziak in kou ana ngaihtuah dan in chu, leh mite ngaihtuah dan chu, a lian lamte, officer te mu di dan deuh ngen khon a kikoih a. Huaiziak in khang hong kilum let chih di a, ahihkeileh tu chiang hin kha, officer te sang in kha, sipai khong mah in a mu tam zaw a. Tukum a kou lawite lak ah leh a tam zaw officer te sang in kha sipai te a tam zaw. Huaiziak in officer te leh a tam. A tam hun tawk mahmah. Hiai kha All India kha army te'n a CPO te leh leh, hiai kha lakh 6 chih di hia, apply thei ahihkeileh contact thei chiat, contact thei ahihkeileh muhna dia kha panlak theih chiat ahi a. Hiai a officer ahihkeileh JCO ahihkeileh wars sipai hiaite a di chih om tuan kei a. Hiai a lunglut leh a bang khat ten kha galhang sa lam a kha a kipumpiak leh galhang sa lam a battlefield lam a kha a lut uh ngai deuh in ka thei. Kei ana theih dan in hichi'n, ahihziakin gal lam chauh a hoih, ahihkeileh thil dang a hoih lou, huchi leh tuah lou in, a last a kha recommendation ahihkeileh kuahiam citation hon piakna din kha naktak a kha class a neih a ngai a, study ngai a, case study neih a ngai a. A diakin hiai case study hi chi le hen na theisiam diam a. Case study thil kha game khat a, operation leh game khat ahi a. Game khat a, football leh game khat ahi a. Huai sung a kha leadership quality, ahihkeileh leadership principle, ahihkeileh hichi dan in kha a kipua a, a ki game organize a, operation ho organize di hiam i hih chiang kha, a commander in kha thil hithei hilou thei chih tengteng kha hisap detdet a kha arrangement a bawl a ngai a. Hiai arrangement a bawl ngai ka chih chu thau lam hiam, ahihkeileh nek leh tak lam hiam a, ahihkeileh ni khat, ni nih, ni thum khong operation di i chih leh chu, ni thum a di kha nek leh tak. Example, thau vanzat, a huai ban a sipai mi bangzah poimoh dia chih operation kha a let leh kha mi strength kha tam ngai. Operation neu, task pen kha a neu a mi tampi a bang khat leh leh ei leh ei kha a lehlam a buaihuai zaw. Edem lam pang a leh command control lam a kha buaihuai zaw. A task lianpi ahihziak a ei a operation bawl di pen kha mi a tawm a leh, huai leh kha leadership quality a kha hong tel kha lou chih di hia. Huai leh vuallel di chih theihsa, ahihziak a bangchi a ma a plan neilou chih kha question hong om thei maw. Mi hiai zah, average a mi hiai zah hi uh. Example kha, underground te bang mi hiai zah hi uh chih, example dia mi 10 vel kha huai mun a om uh chih kha, huai area maw. A om uh chih thei leh mi 10 vel chih a chiang, exact a chiang chiah in kha kithei kei leh leh, ahihziakin ei lam pang kipat a kuan di chia i kisak chia kha mi 20, a tawm pen mi 20, mi 30 bek kha hi ngai. Hichi dan a plan neih sipsip a, hiai kha last a kha hih chiang a kha debriefing kha ka chi ua, operation zoh chiang khong in kha, huai a kha reorganization ka chi ua, debriefing leh ka chi ua, reorganization leh. Huai a bangzah underground te kha kiman a, ahihkeileh kithat a, ahihkeileh thau, ahihkeileh van bangzah kiman a. Huai chiang a ei lam mi bangzah a liam kha, a kisukha a, ahihkeileh i vante i thap tang kap khek uh bangzah pha chih khong. Hichia reorganization kinei thak a, hiai a kha point hong om ahi, point lak khiak dan. Nang kha leadership, nang lam a ahihkeileh underground te khong mi khat khong man, a thau te lou man, point om lou. Underground te si a thau chauh man, a mi man lou chih, point om lou maw. Point om lou. Ahihziak a nang mi leh man, a thau leh man, point om, huai leh clear proof, underground taktak ahi chih khong. Huai ban a, ei lam pang pen kha mi a kisukha om lou. Om lou. I chih chiang a point hoih. Ahihziak a amau lam mi nih si, ei lam mi thum si, i chih chiang chu nang ei lam pang kha vuallel ki hi zaw. Huai chiang a point om lou maw. Hichi dan deuh game khat ahi a, hiai kha. Ahihziak a secret a, hiai game kimawl kha sih leh hin kal game te ahi a. Risky game te ahi a. Hiai kal kha leadership leh leadership lou, ahihkeileh case study a kha, a last chiang a kha hong ki case study ahihkeileh maw. A story bangchi dan a, huaite'n hiaite va attack un chin huai chiang a, mi hiai zah si, ahihkeileh underground lamte hiai zah si, ahihkeileh ei lamte hiai zah si chih kha, mi bangzah si chih kha ki calculate nawn in chin huai chiang a, ei lam pen kha bang khat a leh, a si leh a tuak kha, a thuak kha, i tam zawk chiang kha point om kei a. Ei lam pen kha vuallel. Vuallel, gen ngai leh sal i mai. Very good om lou chin sal i mai maw. I ta huchi dan deuh ahi a. Hiai kha, Huai ban ah, hiai chu a gal lampang a game dan in i gen. Huai lou leh line tampi om ve. Kum khat a i ke leh hiai kha ni khat ni, ni khat a game chauh hilou in chin hiai kha, en kha tukum 2000, example say 2025-26. Ahihkeileh tukum a de 2026-27 chiang a te kha, chia in mang khat, financial year i chih dan deuh aw. Hichia kum khat a khatvei la sa om i chihte dan deuh leh, hichia annual inspection chih dan deuh kinei chin. Annual inspection a kha en khawm vek un chin hiai a kha, hiai chauh hilou in chin. Example kha gari bang. Ahihkeileh MT te ka chih thou a, MT accident. Mi a za si. Ahihkeileh MT gari accident. Mi hiai za liam. Ahihkeileh gari accident a bangmah chilou. Mi toh kipukha a. Ai, mi hiai za liam. Ei gari hiai za noksan chih dan deuh aw. Chih dan om leh point omlou maw. Aw chih dan deuh. Discipline, example deuh. I card bang i suk mang leh, ei lam bang i point mang, i point loss, i chih dan. Line, event tengteng om in chin hiai a, event line khat hiai, example din tun MT ahihkeileh transport lam kon gen a, ahihkeileh operation lam kon gen a. Huchi mah bang a kha, thau lampang, ahihkeileh firing chih khong leh unit a kum teng a om in chin. Hiai bang BPT, PPT chih bang om in chin, ADM inspection ka chi ua maw. Hiai a kha tampi include vek a, a line tuamtuam hilele, huaiziak a include vek in chin hiai kha overall na kha ki en zel maw. Hiai a kha point piak di dan, huai ban kha kou kha, kou organization pai dan ahihleh, unit 46 ka om ua Assam Rifle te. Hiaite kha gen che chala guk a ki competition. Kua tukum in kuan thil tam a hih khe pen a. Tukum in hiai chih kha inspection om chiang a kha, overall na kha inspection team te hong pai om chiang huaite hong en khia maw. Huai chiang a leadership hiai a kha thil a hih hoih ua. Hiai pa kha leader hi, commander hi. Hiai kha recommend tak ahi. Hiai kha sipai, a ho JCO, a ho dar, ahihkeileh officer chih om tuam lou. Thil hoih hi hi kha, huai kha recommend. Ahi a, tua chih mah bang in a, hong pang kha lou, ahihkeileh bangmah leh panna nei kha lou, chihte khong kha recommend kei a maw. Ahihkeileh nasep lam, ahihkeileh social work lam, ahihkeileh game, ADM inspection lam, a neu kha kha in a huan tan chih khong bang leh, huan bawl hoih dan, inspection chih khong aw, lou bawl, hai chih bawl, ahihkeileh gan vulh dan chih khong, huai chiang a living by record chih khong, huai chiang bangchi li, mess, works mess chih khong, JCO club, officer club chih khong, standard dan, hichi dan deuh, hi standard hiai kha inspection a kha, ki en chiat ve barrack, a neu pen latrine gar, pisap gar chihte, zunbuk chihte khong kipat, ki en sipsip e. Ahi dan kha. Inspection team hong pai lele, a diak a, hiai zun in chih khong, dailen in chih khong, mess chih khong maw. Hiai kha a ngai thupi mahmah ua. Hichia medical line a ADM inspection chih khong, huai chiang a doctor pa inspection chih khong maw. Hiai chiang a amau kha point gelh gige. Huai kha inspection team te overall na kha kum khat a kha inspection a last a kha nou unit a hiai hiai chi. Hiai kha a column om in chin a column sa column number 1 ahihkeileh chia record a nei vek uh ve. Inspection team ten maw. Hiai hiai point hiai za piak di. Example te bearing. Bearing chih leh bang na ngaihdan na nei diam a, bearing ka chih chiang a. Kiet khong mi inn khua, mi khua khong i va hoh chiang kha, i hoh dan. Ahihkeileh i va pai dan. Ahihkeileh i ki welcome dan chih khong aw. A masapen khong i chih ki en en chin. Thil neu kha kha khong i chih hon gawm khawm, hon gawm khawm chiang kha. Huaite lak a hoih better. Eta kha, hiai san huaite, huaite san hiaite hoih zaw chih kha amau khan select hiam maw. Hiai lampang i gen a. Mai ban a, competition hi, hiai pen kha, line tengteng a line tengteng. Huai kha leadership hihna kha, mohpuakna ahihkeileh risk kila chiat. Risk toh competition teng a, si leh man kal, hin kal chih khong ahi a. Tun kou lak a, Heart competition ka chi, football leh volleyball chihte, basketball chihte chu normal in chin ka koih ua maw. A khauh mahmah toh commando chih dan deuh te maw. Huaite team ka kibawl ua. Operation di dan chih khong tun police meet level khong kimawl di maw. Police meet level khong leh ka na kimawl sek ua. Huai chiang kha, hiai in leh te thil tampi hun dakal tam kha, event zoh di, operation zoh di, ahihkeileh lui kan zoh di chih khong a, nitak chiang a operation kha va kuan di, huai chiang operation di dan, huai chiang operation chiang a, mahni lam kuamah liam lou, ahihziak a, underground lam hiai zah va kap lum, thau hiai zah laksak chih khong a. Chih khong in ka competition na huai chiang a, hiai pen kha, All India Police Meet level a leh om in chin. Huai kha kum teng a kha hiai dia, unit a kipat a aiawh dia, unit aiawh dia kha team kibawl chiat in chin. Hiaite khong ka ngaisang ua. Huai ban a hiaite khong selection, huai ban a ki practice, kum khat tawh ni leh ka practice ua. Huai chiang hiai a participate di chih dan deuh ua. Sector level ka chi ua. Huai chiang sector level kipat IG, IG level kipat DG, DG kipat selection chia kha, police meet, All India Police Meet te khong a maw. Hiaite kha ka ngaisang ua. Hiaite kha, unit khong leh fit deuh leh, a thei deuh knowledge te, chihte, nei chihte khong ua, ka ki select khia ua. Hichi dan deuh e ve, hiai kal a, kei leh te, kei siamna leh kei hon a en te khong maw. Ahihziak mel thei, ki mel thei ngei ahihkeileh a tanau sanggam leh kei. Ahihziakin amau hon point piak dan khong maw. Ka ngaihtuah dan a kha, amau mit la hia, ahihkeileh Pathian kha amau tung a na sem hia. Chih khong ka ngaihtuahna chu om a. Kei hatna, kei siamna leh kei fitna khong a maw. Lohkhe ding hileng chu, ka damsung leh ka lohkhe kei di ua. Ka kingaihtuah chiang kei chauh leh lou kou unit te leh maw. Ahihziak a thil khat i va hih hoih a, a leh lampang example operation khong a i va hih hoih chu. A khat lam a kha kina kisel, ahihkeileh I card loss chih khong, ahihkeileh gari accident chih khong ka om leh point kha kisuk zel. Huchi dan deuh. Hun teng kha teng a chai maw. Quarterly chih dan deuh khong ka nei ua, thau kap chih khong maw. Huai chiang a, physical fitness, medical lam khu chih khong maw. Ka nei ua, huai khong a LMC tam lua, LMC ka chih chiang a damlouhna nei maw. Unit khong percentage a tam lua chiang khong a, i bang khat value kha neu, neu chih dia, tawm chih dia, i point mu khong maw. Mun teng a fel, fit ngai. Hun teng a fit ngai chih dan deuh maw. Fit na i sep chiang a kha, mi ei sep dan sang, mi sep dan sang kha, ei sep dan kha tam zaw, leh et dia kha lian zaw maw. Hichi kha point om gige ngai chih dan deuh ve. Hiai kal a maw. Hiai chu mi leh a tum chiat ua. Mi leh tum chiat ua. Ahihziakin, a mu di te khong maw. Chih mah bangin, a risky sang hiai medal value maw. All India, ya, ahihkeileh te world a din leh maw. A sang a leh India, all India dia a piak chiang kha President nu Droupadi Murmu in kha ama award a sang chia maw a piak te hi'n chin. Huai lou te a niam deuh te Sena medal tan level i chih te khong tun i Eastern Command chih khong Calcutta khong a maw. A pia ua huai chiang a Chief of Army Staff a te khong Shillong a maw. Army Headquarter a pia ua. Huchi dan deuh in, ei ve tun kha kou a chih leh Shaurya Chakra pen a kipan kha a tunglam kha Delhi a, Rashtra Bhavan a maw. President Droupadi Murmu in kha aman a pe khia chih dia. Leh hiai kha Minister te loi, ahihkeileh Modi, PM, Prime Minister te loi maw, Defence Minister te loi, Home Minister te loi hi mai a kha President in kha pe khia, hon pe khia chih dan deuh ve. Chih dan deuh in tom kim kha in kon gen a maw. Ahihleh, ngai kha. Tua kha, hiai award pen kha, bangchibang ten, bangtan ten mu thei ua hia i chi diam a maw. Bangzah tan a sang a, bangzah tan reng ahia. Hiai award pen, tua nang san, Shaurya Award pen maw, Chakra kichi pen kha. Hiai kha, non gen chian thei diam. A reng pen ahihleh maw. I chin Operation Opal kichi hiai a polam maw, huai chiang a CIG a sunglam maw. Ka chih chu India a polam. Khong a, huaite kha tuam a maw. A reng chu hiai kha India dia kha a thumna chih din te. A thumna maw. A sanna lam a a thumna maw. Huai chiang a hiai award a sang di a kha, mi kha kisa chiat leh lunglut chiat ahihkeileh kisa chiat, kilawp chiat, a mang a, a mat chiat uh chi di hia. Hiai award bangchi leh ka mu thei diam chih kha, officer tengteng in, sipai tengteng leh leh lungsim a kha om chiat ahi a, kuamah kiging ta lou. Hichi dan award a mu dia. Huai ban a tamzaw hi kidawmna khong a, ana sin chin. Huai kha a chite khong award a sih zoh nung khong award a mu maw. Posthumous kichi. Hiai chi dan deuh ahi a. Huaiziakin hen tun kei leh tu tung in a kha, ei Lamka mite, ei singtang mite, mi nin ka mu kha ua maw. Pathian khongaihna leh, Pathian hon a hehpihna leh, hon khongaih, hon khotuahna ziak chi di hia. Huai kal a kha, ei singtang mite lak a leh, ei hi Paite te kei hia. Ka lawipa leh Paite te, ei chi simna huaiziak a mah Vaiphei te kichi nuam a maw. Huaiziak a ei singtang mi chu hi thouthou. A hoih chi din te, ahihleh na malai na khat CRPF te khat in ana mu a maw. Dia mi All India ahihkeileh khovel pumpi thei a kha North East te a dia ka lam ten kha medal bangchi dan a a mu ua chih khong question ei a maw. A kihouna vantang pen uh. Huaiziakin hiai ei pen mai leh ka gen a, kihatna, ahihkeileh kisiamna khong a lamkhe di hileh hiai award chu ka lamkhe zou kei di. Leh vaite hon deihsak di chih leh amau leh amau deih ahih chiang a maw. Hon recommend nuam lou di, huaiziak a a kal a kha, Pathian ziak ahi ka chi nuam pen. Leh Pathian ziak ahi ka chi. Tunin. Ahihleh maw. Ahi a, game bangbang ahi a, tuana i unaupa'n a hi dandan a hon gen a, kitaitehna ngen, award sang ding a kitaitehna ngen, battalion khat i chi a, battalion tampi om Manipur a, India a, huai lak a ei singtang mi Lamka lam a ten a thumna hiai award bang hon sang thei a om, lamdang ahi a chihna in, a chihna a lamdang hilou in chin, kitaitehna a lungke lou a ana tai a, hoihtak a, bang a success i chi a, lohching tak a a taina lam, a thilhihna lam tengteng a lohching, huai a lohchinna gah tua aman mu ana hi a, huaiziak a kha thil peuhmah lungke pah lou in a, thil peuhmah nasatak mai in a, mahni leh mahni kitok thou in a maw, mahni leh mahni kitok thou in a, i sepna lam peuh ah, tua bang in a, tua i heutupa mah bang in a, kuapeuhmah in a, lungkiakna himhim neilou a, lungke lou a, na i sep peuh leh a hun takin i at ding chih hiai a Sam a kigelh kha maw, huai kha aman ana tang ana hi a, huaiziakin kha ka kiging ta kei a chih hangin kha, ana sep hoih lou mahmah hiai tan bang, hiai tan bang kipahman award sang thei i chih chiang a kha, amah kia kipahna hilou, a mi a sate mahmah in leh i kipahpih a maw, i kipahpih a, i muang a, maban ah leng nak sem a hiai sang a award sang zaw hon ngah thei dingin a, Pathian in panpih hen la, a nu ama, a ziat a vei, heutu, mahni in nakpi takin thil success takin a duty na te a va hih hilele, heutute'n a hon pahtak kei leh hiai award hon pe theilou ahi uh. Hiai tan tun theihna ding a hon recommend kei uleh hon pe theilou ahi uh. Hilele huai tan tengteng a heutute leh a seppih, a kuankhiakpih, a team te, huaite tengteng leh combination kibang vek a kha, ama tung a kha award piak tak ching mihing ana hih ziak a, hiai bang mu ahih ziak in a, a enhuai in a, ama akipan in a tampi zil khe thei in a, mi tampi i mi i sa, i khangnou ten hiai bang award ngah thei ding in a, nakpi tak in a, ama tungtawn in vualzawlna, tupguhna leh hamphatna mu thei leng chih i deih mahmah ahi. Ahihleh tun a, a bang a bang hileh, khangnoute, i tuailaite bang in, hiai bang, hiai bang in a chia hanthawn theihna i chi diam a maw. Huai bang, nang a kipan bang leh, za nuam mi tampi leh hon hamphatpih nuam tampi om ahihman in a, huaite bang saulou i gen nawn dia, tua zoh chiang a, bang ahia i hun hiai tan i khak dia maw. Kipahhuai mahmah. Hichi dan a hanthawnna din chu, ma pek a kipat leh ana kihanthawn leh i deihsak a, ei singtang mite bang. Vaite lak a, ahihkeileh vaite sang kha i kideihsak zaw a. Huaiziakin, i deihsak tuk in an backup theilou ahi zaw diam a, ahihkeileh a deihlou lampang, a utlou lampang ahi zaw dia chih bang a khenchan ka ngaihtuah. Huaiziak a kei a et dan a tu chiang in mi zingkal khong ahihkeileh exercise khong lak hun, PT pai hun chih chiang kha mi kha hong tai khe siausiau ta a mu. Ei, ken huai khong ka muh chiang, ei, ka ngaihdan toh kituak panpan ka chih khong a guk in ka lungsim a ka ngaihtuahna kha a kipak mahmah. Huaiziakin hitin hi neu chi di hitin a class a coaching chih dan chu ka nei kei a. Huaiziakin tanau sanggam khong ahihkeileh te huchi PT exercise a taina mun chih khong ka kimuh khak chiang chu discussion chu ka nei thou, hichia lunglutna na neih leh chih khong maw. A lampi om hi, hichi dan, a uthuai ahi, a khente pasal huai ahi, sepai khong maw. A chi ua pasal khong, pasal huai ahi chih khong, huai chia lunglut huai, bangchi dan hileh sepai kilut zou dia, ahihkeileh kiching zou dia chih khong. Amah ni khat lampang a kha, i bang khat leh education lam a 10 pass ahihkeileh 12 pass maw. Sepai sung a leh a part a part in a kikhen a kou, a bang khat a trade ka kichi ua. Kou pau in maw, trade a khat a GD, general duty om a, huai lak medical lam khong, medical lam i lunglut leh medical diploma nei khong a, ahihkeileh BSc zou chih khong a maw. Huai apply thei vek a, doctor kha bang teng leh, huai chia officer leh direct in apply thei a. Qualification neite maw. Huai chiang in, a lian pen a kipat a, a neu pen tan khovel khosak dan human being chi a, huai a kha a trade om in chin. Ya, GD ten kha GD duty, a dangte kha trade i chih chiang a MT, signal operator chih khong, a khente kha nurse chih khong, nurse a diploma di, nurse diploma nei ngai chih khong, MT khong, driver transport lam hi lunglut ta leh diploma ahihkeileh ma kha course nei sa chih khong, license nei te, 10 plus, document, support document dia maw, nei. Huai zoh chiang a game lam lunglut leh game lam a dia. Bang khat chiang kha CPO, SSC selection ahihkeileh exam chiang khong kha, column om a, huai tick mark a i utna penpen a, tick mark a i utna penpen sung a kha, example dia CISF, BSF, CRPF, Assam Rifle maw, ITBP chih om a, huaite i utna a tick mark dia. Tick mark zoh chiang a sung a leh a trade ana om nawn in chin. A trade kha, hiai kha, example steno chih khong i lut leh kou, ei pan kha, kou pan kha cipher ka chi ua maw. Stenographer kha cipher ka chi ua. Hiaite kha, a khente kha operator lam. A khente kha mechanics lam. A khente, mechanics i chih chiang in chin, electric and mechanics om in chin, radio operator, mechanics khat om a, light lam a, vehicle mechanics chih bang a tuam in om zel maw, gari light te, i chih dan a part part om in chin. Tua nurse lam khong ahihkeileh medical lam khong i lunglut leh leh huchi dan a tuamtuam a part om in chin i siam zel a maw. Huaiziak a doctor line kou ti chih leh, doctor lam, toh kisai kha hiai nurse lam a bangbang kha poimoh a, hiaite kha diploma i neih leh kha a la hoih mahmah chi dia, min hon a en ngaisang mahmah chi dia, huai chiang a sepaih hong la di ten ahihkeileh physical ahihkeileh written khong a kha, hon bang khat i document toh va kilak kuan ahi chia maw. Min hon a thei pan chiang hiai pa bang hi email a leh hiai lam a lut leh chi khong. Ahihkeileh en khat khong va gen a ngai, hiai dia na mel kilawm lou hi maw, a chi khong hiai lam toh hi leh te na mel leh kilawm a, siam leh siam di chi khong maw. Lou leh lou cheng di chi khong. Gente kha samtan an huan tui toi plumber, cook, hair cutting, barber ka chi huai ban, sweeper ka, water carrier maw. Tin pak ka tui bawk chi, chihte khong ahihkeileh mess khong a tui toi chi khong, a tuamtuam mite ka om a. Huai dungzui kha i lunglut leh kha kibang khat thei mahmah chi dia, a lampi kha, hichia hon kikawkmuh thei mahmah leh ka kawkmuh kha mi tampi la om a. Hichi, huai ban a mi tampi leh a success khin leh om ta a. Ken mi mai ka va gen khol kei na, ahihziak ken kou ka kimu khak ahihkeileh ka kihou khak chiang kipahthu khong gen ua maw. Hichi dan ahi maw chi khong ua. Huai chiang nidang lai khong hichi dan a ka naute kha, hichi dan ka na advice a, ka na recommend a, ka an lut kha leh tam a om a maw. Tun leh huchi dan chu kei, Lamka lam a den thang ken, hiai kou Paite te ka hi chia Paite te chauh leh lou maw, singtang mi dak leh chu. Ken chu recommend, ahihkeileh a kilakna khong bang om khai leng maw. Chu va gen, hiaite kou lam mi ahi, kou mi ahi chi khong maw. Chi ka va gen chiang, a bang khat chu hi tuan lou, an pian pe kei leh leh kha, pass in pass kei leh leh kha, naupangte leh lungmuang, lungnuam chu. Hang chiang na kawkmuh leh na bang khat na guide thei om chi khong maw. Inchin hiai kal a, an deihsakna sangpi toh, hichi dan chu welcome gige ka hi a. Ahihziak a kei kipat i hih theih, nidang lai kibang nawn kei tu chiang in maw. A bharti dan, ahihkeileh sepaih kilak dan chi khong maw. Center lian nih chiang kha, SSC te conduct na nuai a hong hi chiang kha. Hiai khong a kha physical lam khong hi un chin. Kha khat kha nih kha thum dan zoh chiang a kha, medical chi khong maw, Guwahati chi khong ahihkeileh a written chi khong Shillong a chi khong maw. Mun tuamtuam a kha thum kha li dan kha i chin na hi ua. Nidang lai bel hang sepaih kilak chiang a tu kum, tuni a kilak zing teng tan a zoh kim vek de. Ahihziak tu chiang a sepaih kilak dan huchi nawnlou chin. Va kigensak, va kideihsak chi lou om tuan lou, i chi kigai ta maw. I hih lou kan. Tu hiai san a kha event khat hi un chin, event dang pen kha medical chi khong, Shillong khong hi uh chu. A chi leh, written chi khong, Dimapur khong hi uh chu. Hiai chu physical lam hi chi khong. Huchi chiang a, kuamah ka tanaute, ka naute leh va chih theih lou in chin. A ching chu ching hi mai, chi dan deuh. Ahihziak a, i chia chu overall na chu ka naute hi chia chu gen na, a sia chu om tuan lou. Ahihtheih leh leh ana hihsak aw, ka naute ana chingsak aw, chi khong chia chu ki request thou aw. Ahihziak a, amau a kha qualification ahihkeileh chitna nei kei ua leh hithei tuan lou. Chi bang om in chin. Tunin tamlou kha in hi chin kon gen a. In leh, huchi dan a chu mi a din chu ka na kihol lua, naupangte a din maw, a lunglut neite a din. Lunglutna nei tengteng ahihkeileh tu leh, headquarter a te 5 Assam Rifle te kiang a kha pre-training chi kha a kawl lou maw. A ute kha huai kha chingkal chiang a bangchi kilak a chi amau kha training hon pe ni diu chin huai chia class leh nei pe diu chia. Huai chia medical khong, pre-medical maw. Hi di dan ahihkeileh ching hia, ching leh ching lou, na ching di hia, ching lou di hia. A ching di a physical hoih ahihziak a tha hat lou chi khong, chite kha training a piak lai tak uh hia maw. Tu leh calling a nei ua. A ute de kha bang khat thei mahmah di, ngaihven thei mahmah di ve. Tunin hiai teng tamlou in kon gen a. Ahihziakin fiahna kisa diam a. Kipahhuai mahmah e. Thu tampi, i heutupa, i sappa a kipan in a, i na za ta a. Hiai kha i thei ding a, kuapeuhmah in a, i heutupa, i sappa toh houlimna toh kisai a, i tuailaite'n a diakin kha manpha tak leh a manpha thei bang pen in a phattuampih theih leng chih i deih a. Banah tulaitak leh la leh hiai a 27 sector a kha pre-training hichibang a sepaih ute a ding a om ahihdan leh hon gen a, tua amah om lai mahmah in leng, kuapeuhmah in amah mah ngei leng, i heutupa, i sappa ngei toh kimu a lampi bawl theih ding bang leh om thei ding ahihdan bang leh thei kawm in a, nasatak in a hiai i khangnou i tuailaite'n vualzawl hamphatna, vangphatna tampite'n i gam India vengbittu ding a kam muhna hoihtak hong suak leh i chi ahi. Ahihleh kipahhuai mahmah, Toupa'n nak sem in a hon vualzawl hen, na maban ah hiai sang a award sang zaw sem mu thei dingin a, na nung na ma, na ziat na vei, na kithuahpih, na team te leh na sapte tungtawn in a vualzawlna tunglam a kipan hon buak tou lailai leh chih kha ka hon deihsak, kon thukhah hi hen aw, kipahhuai mahmah leh. Kipak e.